Hello, beautiful people. Welcome back again to my channel. Thank you so much for watching my videos. I really appreciate. God bless you. If today is your first time, thank you. If you haven't subscribed to Coco Naija Mama, please hurry up, subscribe to my channel. So, my beautiful people, once again, I really appreciate. Mwah. So before I go tell una wetin really carry me come here for pastor make go kill him wife, make I give una update with Baba Ijesha matter. The Nollywood Yoruba actor, the man make go try to put him blockers for small pikin nyash before CCTV footage come tell us say the man na ashawo man. Since then, e dey with police. From police, dem carry am go court. So today, the man visited court. Court say make dem check him matter. So make I give una update. This na from BBC News Pidgin. Na the screenshot una dey see. Baba Ijesha magistrate, no, Baba Ijesha magistrate court rule for Nollywood actor Olanrewaju James to remain for detention till July 13th. Then Punch newspaper said sexual assault, Baba Ijesha denied bail, case transferred to High Court. Baba Ijesha, e still dey with police and court. They never released him. So at least that one, I don't know if I'll call am good news or bad news. People say they're not supposed to arrest the man. The man no do anything. No matter what, he get him rights to be free because na set up, they set am up. But anyway, my people, we no know if they set am up or na good devil na him use am or him cup don full. Na wetin e dey do be that, God wan expose am. But the thing be say, no matter how, even if they set am up, why they go set you up? You go just fell so cheap for the setup like that. Na him be say, comma dey for there. We no know wetin go happen to him in the future, but we just pray say may God have him way. Na so we need to pray and put, because many people want him to be free. Why many people want him to remain for cell because of na bad thing they do? But who am I to judge? Na God creates me, and Bible say judge not. Abi na so na dey talk, and Bible say judge not. But to me, I believe in judgment right here before we go heaven. If you do wetin dem no dey do, you go see wetin dem no dey see. Na so dem do am for parable. Na so dem talk am. Our olden days people take am make parable. So my people, make we go to point two of today's topic. So this na the second topic of today's gist. Read on the screen. The screenshot is on the screen. Pastor kills wife, buries corpse in shallow grave. People became suspicious when the pastor's children complained that they had not seen their mother after she had a quarrel with their dad. A pastor in Akwa Ibom State, Nigeria Southeast, has been detained by the police for allegedly killing his wife. The incident happened at a village called Ikot Ataku Okon in Eket local government area. The pastor has been identified as Chris Enoch, the founder of Omega World Global Ministries. He is from Ebonyi State, Nigeria's southeast. The youth president of Okon Clan, Effiong Johnson, told Premium Times Wednesday's 9th that Mr. Enoch killed the wife, Patient, 7 days ago and buried her corpse in the shallow grave inside their gated compound where they have been living with their five children. The eldest child is just 15 years old. Mr. Enoch's church has been operating inside the same compound where he lived with his family. The community became suspicious when the pastor's children complained to the neighbors that they had not seen their mother for days after she had a quarrel with their dad. The youths of the community, led by their president, Mr. Johnson, who is also a community police officer, went to search the pastor's compound and were shocked to discover the woman's corpse buried in a shallow grave. The youths handed over the pastor to the police. The slain woman was a petty trader who used to sell petties in the local market. May her gentle soul rest in peace. So you see the reasons why I dey against some of these fake men of God. Wolves disguised themselves to be sheep. I dey against them. This young man on the screen, without being told, me, I already know say this one na original winch na e be. Yes, winch. Dem no dey write winch for their forehead, but this man wey una dey see on the screen, I no fit see this one make I trust am as normal human being. Talk less of to be pastor. So some of these pastors dey enter una so easily because una no dey use una brains, because una get carried away by their fake miracles and the rest of them. This man now allegedly killed him wife, Patient by name. Woman wey dey hustle, dey sell pechi pechi for market, dey hustle for him five children. Five children, the senior one inside na just 15 years. Now dem don turn to people wey no get mama. Dem no get mama again because dem get beast as papa. Now the children go tell their neighbors say, since my father and my mama get quarrel, we no see my mama again. The papa don already killed her, buried her secretly for the same compound, the same house. When the thing happened, the papa sent the five children away before he do that evil thing. And the papa don already talk am for the children front, according to wetin the children talk. Say the papa say he go kill the mama, bury am, nothing go happen, because dem don already dey get problem, dey quarrel times without number. Say, I go kill you, nothing go happen, nobody go ask me question. And true true, he don do am. And maybe true true, nobody go ask am question. Police go just carry am, leave am as na pastor. Anything wey concern pastor, their fellow pastors go go, they'll go settle the matter behind. Una know the one wey happen for Deeper Life, abi? Deeper Life pastor for Warri, he give 10 years old, just 10 years old, Deeper Life pastor go dey kerewa pikin back and front, open pikin nyash with him blockers. When they carry the matter go police station, 10 good pastors, 10 pastors come dey beg police, dey beg make dem leave the matter, make dem cover the matter, say God go judge am, make dem leave am. Anything wey concern pastors and VIPs for our country, it is well. Late Patient, may her soul rest in peace. This man na from Ebonyi State, but he dey live for Akwa Ibom State. So na Igbo man, but e no really matter to call the name or the name of the place, but just to give my news direct, I dey like to call the names of the place, the name of the villages if possible, and the people name. Na im be say you give right informations. So may late Patient, may her soul rest in peace. And the man, I just pray say the dead body, the woman wey don die, may she get justice. May her family follow this matter up. She don die now. It is well. Na pastors o, na one of your pastors na im do this thing o. Touch not my anointed. Your papa, because na papa una dey call them, Daddy G.O, na im do this one. All this kwe kwe babalawo, they'll turn themselves to pastor, carry one of their bedroom, change am to church. From there, begin dey do anything make dem like in the name of pastor. Anyway, may God let may the late woman get justice. So that's one for today. Thank you so much, my darling people. Please remember to subscribe to Coco Naija Mama. You see, today I just dey very calm. I no wan talk to your pastors anyhow. Yes, na one of una pastor be this. So make I just leave am like this. God bless you. Ciao. Bye.